I den otro informe, diskushon relashoná ku edat di penshun di biehes i e prima ku mester kobra mensualmente keto bai ta mashá den notisia. Miéntras ku un grupo limitá a firma e akuerdo ku gobièrnu, keto bai un mayoria no ta pará banda di gobièrnu ku e desishon aki. SVB siendo e organisashon ku ta manehá e fondo di penshun di behes di nos pais, a splika ku no tin otro opshon awor ku ta tuma un desishon. Manera ku e situashon ta awor e fondo no por sigui operá i lo nifiká ku na final di otro aña lo tin un défisit di 19 mion florin. Pa evitá esei ta nesesario pa tuma un desishon awor. Si nos mira kiko tabata ekspektativa di bida den añanan 70, poko despues ku e fondo a wòrdu instituí, e último sifranan di banko di di Ofisina Sentral di Estadístika ta mustra ku den añanan 70 e ekspektativa di bida tabata 70 aña i e edat tabata 65. Último senso nan a kalkulá e ekspektativa di bida alrededor di 77 aña i edat di penshun ta 60. Pues si den promé instante e diferensia entre e ekspektativa di bida tabata 5 aña i edat di penshun, awor e ta 17 aña. Loke ta pone ku e preshon pa ku gastunan riba bo fondo ta oumentá. Pues e ta un proseso lokual nos ta nos ta mirando den e fondo di penshun di biehes ta un konsekuensia di proseso demográfiko. E problema no ta Aruba, ni gobièrnu, ni SVB, sino simplemente ku rònt mundu tin e mesun trend di famianan mas chikitu kompará ku ántes. Esei ta pone ku tin ménos hende pa por kubri e penshun di e grupo grandi di penshonado. Tambe e penshonado di awe ta biba muchu mas largu kompará ku 50 aña pasá. Di parti di nos di SVB, nos no ta den e kondishon pa bisa kiko ta e solushon. Nos ta kere ta na nos lidernan den komunidat ku tin ku hasi esaki. Dikon tambe? Pasobra nos a distinguí dos kriteria ku nos ta kere ta hopi importante pa un solushon por kumpli kuné. E solushon ku lo mester bin pa pa e fondo di AOV mester ta un solushon ku mester ta soshalmente aseptabel, pero tambe mester ta finansieramente faktibel. Mester ta algu ku nos ta bisa esaki ta soshal i nos por paga. E pregunta, promé pregunta lo ta, si nos mantené tur kos manera ke ta i bo wak ku e nesesidat di prima ta bai ta oumentá yegando 20% den añanan 30, puntra bo mes si esei ta finansieramente faktibel. Nos lo ta deseá òf nos lo por laga nos trahadornan ku ta esnan ku ta paga prima bai paga asina hopi prima? Ta kere einan tin un konsenso ku e ta e ta e ta e ta sosialmente aseptabel mantené tur komo manera ke ta, pero finansieramente faktibel no. Anto bo tin bai buska diferente senarionan, bo tin bai traha riba diferente senarionan pa wak kiko kiko ta bira sosialmente aseptabel i finansieramente faktibel. Anto den e proseso ei e pais ta den e dialogo sosial kaminda gobièrnu huntu ku lidernan sindikal i lidernan di komersio ta mirando e posibilidatnan. E desishon final ta keda den man di polítikonan pasobra nan ta e representantenan di pueblo. SVB su ròl ta djis pa señalá e problema ku nan a haya nan a hasi pa hopi aña largu i tur gobièrnu a neglishá e parti di tuma un desishon. Awor e tempu pa para mira a pasa i mester tuma akshon di inmediato.